Minlen. Tua chu DC to SP to ka kihou a na. Reinforcement an sol thei lou diu a ka sei a na. Hung lou di ta chu. Reinforcement hung lou di. Tua chu i demand u chu ipi ham. Na, i demand u chu lekha i jih di. Pe lou di na sem u. Ka sem lou tau chu. Chu koma chu, nang to DC koma lut dinga, kei to lut dinga, nang to ni ni ham nan gon thei ding. Lamkai jong ho na. Next. Lamkai ki um lou chu. Lamkai ki um lou. Human rights. Sangboi, Tony Sangboi, Sangboi. Thil khat um mai le, a lamkai deu khat chu emergency jong le kilhen doh. Ken min, amai kan ai zo chu anum sa ya na. Nang to mi ni nol to. Nang to mi ni nol in lang che diu. Memorandum ji ho koma che che diu. Memorandum a che u le DC koma i pe lut diu na. Reinforcement vang chu hung lou dia ka sei ta chu. Pu Paolienlal! Damsot hen! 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 Chu jong bol ngai ta lou, reinforcement hung ta lou dia. He da u tin na. Chu dia, chu jong i sei ta. Mi ni in hol in. Pui to. Hoi che gari an pui to. Ahung kit le la. Hung lou ding. Doctor ma ho kit kil ha ro din na. Sir. Ma kil ha do lou le chu sanga kho. Ma la do ni ngai to ki ha ki ho di ta na. Mai chu pe go. Mai pe go, mai pe go. Sir, mai, mai. Kichai te, kichai te. Le, le, le. Sei dinga, lamkai dom na. Tua chu. Tua chu. Alamkai dom, mi thum, hung kisukhom uvin lang. Minlen. Minlen to. Mi ni na. Alamkai dom hung kisukhom uvin lang. Kei to i che diu. DC koma memorandum phatecha i kipe lut diu, i hung kihou diu. Na. Hoi to. Chule reinforcement imacha sol lou diu a SP koma ka sei hon ta chu DC pa to. Chia chu blockade ho bol ngai ta lou. Alamkai ding mi thum to, kei to, DC pa to i kihou diu chu. Hung kilheng chil uvo. Pasal jan mi thum kihou lai. Chuchun la, chuchun. Ama to. Salpa koma MLA pa. Chuchun, chuchun, chuchun. Hello, hello. Mipi ho na, lungset tah in, hitia na panna ko kipah e. Ahivang tunia memorandum of understanding i bol diu hi, MLA pa, local MLA pa toh i bol diu hitan, solution um ding i kinep nau hin, MLA pa chunga kipa thu um e. Request, local MLA koma request ka bol nom chu. Memorandum of understanding i bol diu hi 24 hours. Tuni jan 12 kah vang, Mark Thongkhomang hi na ha ha, na ha lou bu ka hepoi. Adik hi. Jan hin Delhi a kiman in, tua hi aumna kihe lou. Ita na mat uva le, ita local pa jurisdiction la um thei lou ham chi vang hi, ni suhchen pi uvin la, ni tha pi uvin. Tua chu cha suhchen ding a chu lamkai thum toh kei DC toh kei kimu ding ahi. Na. Tia chu lamkai thum kilheng doh. Amani to. Chuchun a, chuchun. Langa, langa, langa. Hello. Tua chu local MLA pa toh memorandum of understanding kibol ding ahi. Aga aman request abol chu. Aman request abol chu. Blockade la doh uvin ti. Na, henge, blockade la doh dinga kimansa kahi bo. Solution um le blockade ka la doh diu ahi. Ahivangin solution. Kihou di ta chu, kihou di ta e. DC kihou hala. Copy kamu tah uva, blockade kalah doh lou diu. We want! We want! Justice! We want! Justice! We want! Justice! We want! Justice!